Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩna wĩkwatyo wendee kwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla nĩ wa thanthatũ wa matukũ 25 mweinĩ wa 10 mwakanĩ wa 2025. Nĩna ũkethya na naũthokya tũũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Twĩambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana mũmbunge wa Matũngũlũ Stephen Mule nĩwakosoa ĩtambya ya President William Ruto ya kũvĩtũkĩthya mĩao ya mĩtũmĩle ya kĩmĩtandao kana cyber laws, aiweta kana ĩtambya yĩĩ nĩyĩtonya ũvinyĩĩa mwene nthĩ. Ĩngĩ nĩwaweta kana maũndũ ala President Ruto wĩthĩĩtwe aivĩtũkĩthya mai na ũtethyo kwĩ mwene nthĩ kwĩ vo kwambatya ngalama ya mĩkalĩle, na kĩtuminĩ kĩu atongoi ngalĩkonĩ ya ũlei nĩmekũendeea na kũsukumĩa kũmwĩnũkya Ruto ũsakũaninĩ wa 2027. Yaani Raila e mũkw'ũ, na Mũsumbĩ Ruto watavw'a Raila ĩwetwa, akwata mwanya wa ũkandamiza Kenya kwĩsĩla mĩao ĩteteeleka mũtĩnĩ. Yaani walika Facebook yaku mũtĩnĩ ũkasya Mule wĩ ndia, waĩle oswa noithi ikoewa. I want to say this, Mr. President, you should have given Raila Amolo Odinga respect and shelve off all those draconian cyber laws you are imposing to Kenyans. But I want to thank the judiciary. They have set those laws aside. Wewe tuendeea na ũkũtavya you are one term. Nĩtũkũtavya nesa. Because the economy has been ruined. Maũndũ ĩ metu vyũ. Nowanda mũkwamba ũkwasya, ũmwe, vetwe, na yu ĩikotwa mpaka 2027, twĩnũkye mũndũ. Kwa hivyo, amwe maitũ ala twĩ ayuthi tũaminĩaa kana nthĩ ĩno yaĩle ĩndĩ yĩkalwa ĩ kĩla mũndũ, e pastor, e mwini, e Mũkristo, e mwĩanĩe, ate mũvithanu. Tũsyoka na ĩtina na tũũngamĩte na ĩvĩndĩ ya mũongo. Ũla waĩ mũsili mũnene makoani David Maraga, na ũla ũkwĩthĩwa ayũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident, nĩwenda nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC kwĩkĩĩthya nĩyatambũka isionĩ syonthe nĩ kana kũmaandĩkĩthya ene nthĩ ta akũni ma kura, aiweta kana nĩ wĩa woo kũmavikĩa ene nthĩ isionĩ. Aineenea kaũntĩnĩ ya Mombasa, Maraga ĩngĩ nĩwaweta kana akaũkitana na ũlũsani na ũla wĩkinyĩte mũno na kwonzya amwe ma maũthũkũmi. Ũũ wĩũka kavindanĩ kala mavingũa ovisi wa kyama kya United Green Movement Party, UGM, kaũntĩnĩ ya Mombasa. Mũtongoi wa kyama kĩu, Neto Agostino, eweta kana nĩmavingũĩte mĩomo kwĩ w'onthe ũkwenda kũlika kyamanĩ kĩu. Nafuata serikali. Kweli. Kwa hivyo maombi yangu ni kwa IEBC. IEBC ifanye mipango kamili. Hata iwe inazunguka. Ifike mashinani. Ifike mashinani, inazunguka kama ni hapa inaitwa Milima. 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 Kisiwani. Wakuje kila ward. Wakuje, hatutaki kuambiwa ati hawana wafanyikazi ya kutosha. Wanakuja ward hii, wanakaa hapa wiki moja, wanasonga ward ingine ya next, wanafanya hivyo. Inaibwa kama nini? Pesa ya serikali inaibwa, na kwa sababu ya hiyo wizi, sasa hakuna pesa hata ya kupeleka watoto shule, hakuna pesa ya kutoa matibabu, hakuna pesa ya kulima barabara. Ndio hapo tumefika. Ili tumalize hiyo na tupate pesa ya kufanya kazi na kuhudumia wananchi, ndio mimi nitapigania zaidi. Na nataka muniamini ya kwamba nitapigania hiyo. Nataka muniamini ya kwamba nitachunga pesa yenu, haitaibiwa. We are running a political party not on the basis of tribe. Tuko hapa, we are here, and I'm sure when you heard the leadership of the branch being mentioned, it is the leadership from every part of the country, isn't it? Chama chetu kiko na every single tribe in this country. We have tried as a United Green Movement Party to promise ourselves that we will be the political party of Kenya. We will be Kenya's inclusive political party. Every tribe, every gender, every race. Ngwatanĩo ya alimũ ma imanyĩsyo sya ĩũlũ kana universities ila nĩ UASU yĩmenda silikalĩ yĩve silingi bilioni 7.9 ila itaĩtwe nĩ athũkũmi ma imanyĩsyo ii kumana na livoti ya oyu mĩtũkĩ ĩla metĩkĩlanile. Livoti ĩĩ yonany'a kana mathiĩ aa nĩ ma kuma mwaka wa 2017 nginya mwaka wa 2021 kumana na wĩw'ano wa CBA. Kwĩanana na mwandĩki mũnene wa UASU, Doctor Wesonga, nĩ kana mũũngamo woo nĩ kana mathiĩ syoka ĩtina nginya ĩla manyungunyĩsyo moo makĩiw'ĩka. Aitũla mũtĩ mũvea ũla ũũngamĩe mĩsaala wa SRC kwa kũnengane ũtalo ũla ũte wa w'o kwĩ silikalĩ. Mwandĩki wa ngwatanĩo ya Kenya Universities Union kana KUSU, Charles Mukwaya, aikwata mbau ũkũlyo ũsu waitũla mũtĩ mĩvĩa ya kĩsilikalĩ nũndũ wa mũkomo ũla ũendee wa alimũ ma imanyĩsyo sya ĩũlũ. Zanukia. Ndio sababu tunasema vile tumesikizana ni kwamba ni shilingi bilioni 7.9 serikali ilipe hawa wafanyikazi mara moja, na ihakikishe kwamba majadiliano ya kuanzisha, au mchakato wa kuanzisha majadiliano ya successor CBA yetu ambayo inaingia ya mwaka 25 hadi 29, majadiliano yaanzishwe pia mara moja. Tukifika hapo, itakuwa rahisi kwetu sisi kuketi na wao na kuweka nini sahihi kwa ile return to work formula. Ndio tutasitisha nini? Mgomo. 0.9 billion owed to staff in compliance with the court judgment and the registered CBA. I want to repeat. The union therefore calls upon IPSOCF, the government of Kenya, through the Ministry of Education and the National Treasury, to immediately release 7.9 billion owed to members of Academic Staff Union, KUSU, and KUDHEA. The union further calls upon IPSOCF to expedite negotiation, signing, and registration of the 2025-2029 collective bargaining agreement. Said, the biggest problem in this country, and this is a piece of advice to the government, first, source for competent people who can give you advice. You cannot be a government of strikes all over because of one institution purporting to be giving advice. As we are talking today, they have already given an advice for the 2025-2029, which is not workable. An advice that even if you gave them opportunity to explain themselves, they will not. How do you give workers in the university 3 billion for 4 years, yet you have been giving them 16 point something billion for 4 years before? Ĩtu ya Vuya nĩyendee na kwĩkumbũla mũsyĩ wa Kitui ĩtina wa atandĩthya kũvangĩthya maandamano manene kwĩ wa kwambĩlĩlya ũkĩte kũleana na ĩtambya ya silikalĩ ya kũomboa ivanda syoo kavindanĩ ka kwĩyũmbanĩsya ndambũka ya President William Ruto kaũndĩnĩ ĩsu kũtongoesya sikũkũ ya Mashujaa. O tondũ Onesmus Kyalo ũkũtũelesya nĩ kana ene nthĩ nĩmakwatĩanĩie na atandĩthya aa kũmanĩa kĩko kĩu maiweta ta ũkũno mũnene kwa atandĩthya aa na ala maumasya mũkate woo wa kĩla mũthenya ivandanĩ ĩsu. Onesmus Kyalo nũkũelesya. Atandĩthya ala manomboangĩwe viasala syoo vaa mũsyĩnĩ wa Kitui ĩvindanĩ ya maũmbanĩsyo ma ndambũka ya President William Ruto Kitui yu nĩmavangĩe mĩatĩanĩo ya kĩte ya wa kwambĩlĩlya kyumwa twathi kumana na kĩo kyoo kũlea kwĩthukĩĩsw'a nĩ ngava sya silikalĩ. Aa menda kũmanya nĩkĩ manavetangw'e vate notice na nĩkĩ matanea ũnywa vandũ va kũtwaĩsya viasala syoo. Meiweta kana nĩmevĩte license sya mwaka mũima sya viasala syoo, ĩndĩ yu matũngiwe mũsyĩ vala matatwaĩĩsye viasala isu. Ene nthĩ vaa kauntinĩ ya Kitui nĩmoongana na atandĩthya asu na kũweta kana ta manavinyĩĩwe kwĩsĩla ĩtambya yu nĩ silikalĩ na kũlea kũmony'a vandũ va kũtwaĩĩsya ũtandĩthya woo nĩ mavĩtyo na kũvinyĩĩa viasala nini ila ikwĩana. Atandĩthya maitũ ti criminals, na nĩ andũ hardworking, maũthũkũma maimanzĩa syana syoo. Netha vanaĩ na vata wa kũmaumya nũndũ nĩ andũ mekalĩte katika kiosk syoo, maithũkũma vanaĩ na vata wa kũatĩĩa mĩao, nũndũ mĩao nĩkwasya nĩvaĩle na notice ya 30 days, na ĩndĩ serikali ĩũmanenge vandũ va kũthũkũmĩa. Yu atandĩthya asu monthe nĩmaumisye kũla manathũkũmĩaa na malũngw'a me makekale mĩsyĩ kwoo, na mena syana, mena mĩsyĩ maoea, mena syana sikwenda school fees. Kwoou nonasye ũsu nĩ ũndũ ũtanaĩ waĩlu. Nĩtũ support ĩla twĩtaa urban development kana kwakwa na kũseũvw'a kwa mataoni maitũ, lakini county government nĩsyambĩkĩwe sikihusisha stakeholders na shareholders. Traders nĩ shareholders ala maĩlwe nĩ kwĩthwa incorporated katika decision. Kwoou nĩ ũthũku mũno kwona matinga makũka kũomboangĩa andũ ioski syoo. Manokie manaomboanga ivanda sya andũ ma viasala. Manaomboanga stages sya andũ ma bodaboda. Manaumya mavia monthe vala andũ ma boda mongamaa, matiwa thĩnanĩ. Yu twĩsũa andũ asu mena vandũ matonya ũtandĩka syĩndũ syoo ila manathooasya, na Mashujaa nĩthelile, na matiwa mĩvuko yoo ĩte na kĩndũ, na nĩmanathĩtwe kana makanengwe kĩndũ. Nĩ mavĩtyo mũno. Mũtetei wa haki sya mwene nthĩ vaa Kitui Isaac Mutinda nake nĩwaweta kana kũomboangwa kwa ivanda sya ene nthĩ vaa kauntinĩ ya Kitui ti kĩndũ ĩmbya kwa silikalĩ ya kaunti ya Kitui, vala waweta kana nĩyaĩle kũmanthĩa atandĩthya vandũ va kũkũnĩa viasala syoo kũte kũendeea na kũmaveta ũtee wa lelũ kwĩsĩla kĩthũi, kĩndũ kĩla kĩetete wasyo mũnene katĩ wa atandĩthya. Na ũndũ ũmwe nĩwĩthĩĩtwe wĩ vaa Kitui wĩna ũkyete mbanga mbingĩ. Nũndũ kũomboa kwa ivanda kwa Kitui nĩkwatumisye andũ amwe masya mathayũ, na ĩtetie ivanda sikomboa, na nĩ ũndũ waĩle ũchungũlwa kwa nzĩa yaĩlĩte. Na ivanda itanamba kũomboa, andũ aa nĩmaumasya lĩu vau, na maumasya school fees vau, no manaĩle kũsiw'a ũkethĩa nĩmanengwa compensation, na mete ivanda syoo syamina kũomboa syomboa ĩvinda yana ata, yĩtũngwa kwa ĩvinda yana ata. Nũndũ wasya Kitui kĩingwa soko, na andũ mayaanĩa sokonĩ ma Kitui. Waĩte Kalundu mũthenya wa soko, wĩthĩa andũ mekinyangana, na angĩ makĩlĩte lelũ, na angĩ maandĩkĩtwe lelũnĩ, na tomato na syĩndũ ingĩ syandĩkawa lelũnĩ. Na ũkĩtha ngalĩ kũvĩta vena thĩna mũno, na vena njamu nene mũno, nũndũ ka soko nĩ kanini vyũ. Ĩngĩ nĩwendekethya silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩminũkĩlye mwako wa soko wa Kĩthombwanĩ ũla wĩ vaa mũsyĩnĩ wa Kitui na wakwamie, vala waweta kana atandĩthya amwe nĩmatonya kũaleka kuma malelũnĩ na kũlika mwakonĩ ũsu na kũtwaĩĩsya ũtandĩthya woo vau. Oi vaa Kĩthombwanĩ yakĩtwe na yakwamie, myako nĩyakiwe na yakwama, na myako ĩyo yakwa nĩ kana andũ aa mekĩaa viasala vu. Na ĩsu nĩ failure ya serikali, ti failure ya mwene nthĩ. Kwoou mwene nthĩ athĩna akĩmantha vandũ va kũkuĩa tũindo twake, nũndũ wa kwĩthĩa soko ĩsu ndyaavina ũthela. Kwoou serikali yalũmĩĩvĩla soko ĩsu, andũ asu monthe malika vu, nĩ kana ũkethĩa nĩyatetheka. Nĩkwĩthĩa nĩ mbesa sya mwene nthĩ syatũmĩkie, na syamina ũtũmĩka, syaatethya mwene nthĩ. Nũndũ yeekie ũkwama, na yaĩle ũkwamũwa, yakwa mĩtũkĩ ĩthele vyũ, nĩ kana andũ asu malike vu. Na andũ mayaĩle ũlũngw'a matakwonw'a vala makũtwawa. Andũ maĩle kwonw'a vala makũtwawa, nũndũ andũ aa nĩmesaa, nĩmanyusaa. Andũ manene, andũ manene chochote. Wĩthĩa wĩmatesa, na kũtesa mwanadamu ti kũseo. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Maũvoo asu make Onesmus Kyalo nĩmo ũtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo mũnini. Ndũkathi vaasa, ndũsyokethetye na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Ũseo wa mũtongoi ethaa mbee kũtongoesya mbaĩ na kũmyoneleelya nzĩa ila itonya kũmĩuna. Kĩtuminĩ kĩu, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwaĩlilye nzĩa sya kũtwĩloela na twaĩlya maũndũ kwa kwongelanga isio ila ũtonya ũtũkwatya wĩ kĩla vandũ nthĩ ya Kenya kamemenĩ kaku ka mavisa. Yu no wĩloele Mũtongoi TV kwĩsĩla dekoda yaku ya GOtv, Zuku, StarTimes, na ĩndĩ free to air wĩtũkwatya kwa Signet na Pang, Scan TV kana dekoda yaku oyu, nĩ kana kũtaanĩa ilungu sitũ na kũkwata maũvoo ma kwĩkĩka kĩla mũthenya. Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kwondũ wa public demand, ũũ nĩ ũvoo mũseo kwa asyaĩĩsya astaarabu ma Mũtongoi TV. We nũtwĩe ũimantha ũvosyo wa mawau sugu ta sukalĩ, arthritis, pressure, mbio, ulcers, mathĩna ma aka na atumĩa, infections na allergies, kana ũwau o na wĩva? Ndũkamake, nũndũ yu Doctor Simon Kitusawa wa Nature Vital Clinic kwambĩĩa wa kyumwa ũũ wĩtha wĩkomana nake vaa Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Ũkamba, aiũvundĩsya ĩũlũ wa maũndũ ala waĩlĩte kwĩka mĩkalĩlenĩ yaku, malĩu ala waĩlĩte kũya nĩ kana kũĩkĩĩthya nĩwataanĩsya na mawau aa. Komana na Doctor Simon Kitusawa wa Nature Vital Clinics akũelesye ĩũlũ wa ũiiti wake na vala kiliniki syake syĩthĩawa, nĩ kana ũĩkĩĩthye kana nĩwakwata ũiiti wake kwa wĩthĩanu na kwa ũĩkĩĩku. Ndũkaangange ĩngĩ, ndũkathĩnĩke ĩngĩ, nũndũ yu Doctor Simon Kitusawa nũkũũtethya. Nĩ kwambĩĩa wa kyumwa ũũ saa 2:20 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Komana na Doctor Simon Kitusawa wa Nature Vital Clinic akũelesye mũno ĩũlũ wa ũiiti na mũno ĩũlũ wa iliniki sya Nature Vital Clinic, vala ũtonya ũtambũka na kũkwata ũiiti. Nĩ vaa Mũtongoi TV kwambĩĩa wa kyumwa ũũ saa 2:20, ũiitwe mawau asu onthe monyamaĩtye. Kwa ũvoo mbeange, namba ya Doctor Simon Kitusawa nĩ 0722533833. Nature Vital Clinic, our home of wellness. Our clarion call is that everyone must be healed. There is nothing like lifestyle diseases. Karibu Nature Monday, karibu Nature Tuesday, nũkũtetheka. Karibu Nature Wakatatu, karibu Nature Wakana, nũkũtetheka. Karibu Nature Friday, karibu Nature Saturday, nũkũtetheka na ũiiti mwaĩlu. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, o ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 27 twĩ Makĩndũ Skygo Shops kũthengeanĩa na Mombuni Driving School, kũthengeanĩa na Total Petrol Station. Wa kelĩ matukũ 28 twĩ Mombasa Tujibebe wa Kenya Party House, kũng'ethanĩsya na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ship Road, kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu matukũ 28 twĩ Kathonzweni, Wheat Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 29 twĩ Matiliku Chambio Inn kwa Kĩng'ũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 30 twĩ Kibwezi kũthengeanĩa na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ. Wa katano matukũ 31 twĩ Wote katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ ũtukũ 1 mwei wa 11 twĩ Kambuti na Wakanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twende na kũmanyĩthya twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana ngwatanĩo ya nthĩ sya Africa kana AU nĩyaelesya kana nĩmenenganĩte mũno kwĩkĩa mawalyũku kwĩkĩĩthya kana nĩyathũkũma nesa na kwaĩlya ũthũkũmi wayo nĩ kana kũvikĩa ndoto yoo ya mwaka wa 2063 na kũkitana na mathĩna ala mevũlĩte ĩlembeta kana nthĩ sya ĩlembeta ya Africa. Mawalyũku aa maikwatwa kũlũmĩĩlya nzama ĩno na kũĩkĩĩthya kana nĩyathũkũma na mĩvĩa ĩla ĩngĩ ta Pan African Parliament na African Court of Justice. Justice kwa ũmwe na kwĩkĩĩthya ũũngamĩi mũseo, mũuo na ũsesei mwaĩlu nĩ kana kũkitana na mathĩna va Africa. Maineena nthĩnĩ wa ũmbano wa kĩkalo kĩĩ na kĩla kyakonĩa ma president kana aũngamĩi ma nthĩ sya AU nĩmaelesya kana mawalyũku aa nĩmekwetwe vamwe ene ianda onthe kuma ĩlembetanĩ ya Africa, vala meũkunĩkĩla ũndũ nzama ĩĩ yĩkũendeea na mbee wa ũmbano ũũ wĩ mwanya ũla ũvanĩĩwe kũtwaĩwa matukũ 26 mwei wa 11 mwaka ũũ kũya Luanda, nthĩ ya Angola. And so this formula actually worked, and this, since 2019, since 2019, the supervision of heads of state and government have been a little distant. I am confident that through our collective wisdom and shared resolve, this committee will chart a coherent and holistic roadmap for reform, one that strengthens governance structures, secures financial sustainability, revitalizes our peace and security mechanisms, and enhances operational efficiency to deliver a truly fit-for-purpose Africa Union. This meeting also allows us to engage strategically on the progress achieved thus far, assessing remaining gaps, and offer the necessary political guidance to steer our union towards greater institutional coherence and efficiency. Your Excellencies, we are meeting at a pivotal moment of our continent. Rising debt burdens, the contraction of external development support, and the resurgence of conflict and insecurity are placing immense pressure on our peace, security, and governance infrastructure. Concurrently, the global order is undergoing profound transformation shaped by multipolarity, geopolitical fragmentation, and rapid technological advancement. These external shifts, coupled with our internal realities, underscore the urgency of completing the institutional reforms of our union to enhance its effectiveness and resilience in navigating the rapidly evolving global landscape. Twĩlika mathaũnĩ nĩ kana mathaũ ma ligi nene ya mũvĩla wa maaũ ya Ũingelesa nĩmaendeeie ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ, vala Leeds United mavingĩe mwana-a-asa timu wa West